garante katak feto mós iha direitu sai na'in ba rai, maibé presiza maksimiza implementasaun ho sensivel. Iha biban ne'e Prezidente Konsellu Kuradór Maria Domingas Fernandes Alves, liuhusi diskursu iha Fokupers Farol Tersa ne'e dehan, relasiona ho kampaña loron 16 ativizmu kontra violénsia hasoru feto, mak Fokupers hala'o atividade semináriu bazar ho tema Hamutuk prevene no hapara violénsia hasoru feto, liuhusi asegura feto nia direitu fundamentál sira, inklui direitu ba rai no propriedade. Nune'e mós reprezentante Country Director Oxfam, Florent de Oliveira dehan, atividade husi pilár dahaat mak ohin Fokupers realiza semináriu ne'e hodi rona perspetiva husi parte oioin. Nia dehan, wainhira parte hotu tau importánsia no seriedade ba asuntu feto nia direitu ba rai, indiretamente sei kontribui. Sei halo atu fortifika feto sira-nia direitu ba rai. Ba uluk, lei no polítika no programa sira ne'ebé proteje feto sira-nia direitu ba rai. Segundu mak iha ne'e sosiál inkluzivu, liu ne'ebé rekoñese feto sira-nia direitu ba rai. Em jerál, atu hatete katak mane sira iha Timor-Leste iha direitu ne'ebé forte liu atu hetan eransa iha fuan rai. Kontrolu ne'ebé forte liu ba rai iha sira-nia uma-kain, família, komunidade. Sira mós, sira-nia vós ne'ebé forte liu iha nivel espesífiku. No luan liu iha prosesu halo desizaun kona-ba asuntu rai. Ba datoluk, aumenta feto sira-nia abilidade atu advoga sira-nia direitu no halo desizaun kona-ba sira-nia rai. Ida ikus liu mak dahaat mak organizasaun sosiedade sivíl sira sustentável no advoga feto sira-nia direitu ba rai. Organizasaun sira kona-ba direitu ba rai nian halo ona servisu balun kona-ba asuntu feto no integra asuntu jéneru nian iha sira-nia advokasia. Nune'e mós Diretór Jerál husi Sekretáriu Estadu Igualdade, Armando da Costa, hato'o apresiasaun ba Fokupers ho nia parseiru sira ne'ebé realiza atividade semináriu no bazar ne'ebé hatudu komitmentu haree kona-ba violénsia hasoru feto no labarik feto. Bazar ho tema Hamutuk prevene no hapara violénsia hasoru feto, liuhusi asegura feto nia direitu fundamentu sira, abertura husi Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Igualdade, Armando da Costa. Emerenciana Pinto, STL News.